Mahasiswa Sekolah Tinggi Ilmu Administrasi Setia Mataram, angkatan 30 yang melaksanakan program kuliah kerja nyata, menyalurkan beberapa ekor hewan kurban kepada warga kurang mampu di Desa Senteluk, Kecamatan Batu Layar, Kabupaten Lombok Barat. Beberapa ekor hewan kurban tersebut langsung diserahkan kepada jajaran pemerintah Desa Senteluk oleh Ketua Pusat Penelitian dan Pengabdian Masyarakat. Ketua Umum KKN Angkatan 30 Mahmud Huri mengatakan, penyaluran hewan kurban menjelang Hari Raya Idul Adha kepada warga Desa Senteluk merupakan salah satu bentuk pelaksanaan syariat Islam dan murni inisiatif dari seluruh mahasiswa yang melaksanakan program KKN di Desa Senteluk. Untuk menjalankan syariat agama Islam yang setiap tahunnya dilaksanakan, yaitu pada tiap hari kurban. Yang kedua, sebagai bentuk rasa syukur kami angkatan ke-30 pada tahun ini Setia Mataram meraih akreditasi B dari Badan Akreditasi Perguruan Tinggi di Jakarta. Dan kemudian karena tahun ini fokus KKN kita ada di Desa Senteluk, inisiatif dari teman-teman KKN Angkatan 30 yang tahun ini menyumbangkan kurban di Desa Senteluk yang akan disalurkan ke warga Desa Senteluk. Selain menyalurkan hewan kurban, KKN Angkatan 30 juga ingin memberikan kontribusi pengabdian kepada warga Desa Senteluk melalui berbagai program KKN yang dilaksanakan selama 1 bulan. Saat ini, pemerintah bersama warga Desa Senteluk sedang gencar mempromosikan destinasi wisata kuliner Pantai Tanjung Pias yang masuk 100 desa wisata program unggulan pemerintah Provinsi NTB tahun 2019. Dari Lombok Barat, Tim Liputan NTB One melaporkan.